jerot, pirangannya jerot. Kasih dulu kecap. Aku rata yang saus kan nih? Aku rata yang saus. Lek saus aku sumpah gak doyan, tapi lek nganu. Ini sambal, lihat. Mantap. Mau saya itu. Kasih cuka. Lagi dong. Wes. Ya. Mari makan. Hai semuanya, welcome back to my channel. Yeah. Makan bakso beranak guys. Wow, mantap. Seporsinya banyak banget. Ditemani Luna Maya kawe. Aku di toko Indo Cengcen belakang stasiun Tumi ya. Ini ngomong-ngomong make upku dia yang make upin ya. Thank you. Aku jadi kayak lebih nom nih. Pedes pakai sambal apa? Padahal aku jadi program diet loh. Aku tak makan bakso. Iya gitu. Kayaknya baru 3 minggu yang lalu aku nimbang berat badan 80 kilo dan tadi sore aku nimbang 77. Oh, kursi. Lumayan kan? Apa? Obatnya apa? Enggak ada obat. Cuma makan dikurangi aja. Pokoknya ini aku lagi buat jalan sama Yuli ke bulan 9. Ntar kalau yang kalah bayar 5.000. Kalau sama-sama menang kita belanja sepuas kita. Kalau kita sama-sama menang, aku belanjain dia apa yang dia mau dan dia belanjain apa aku yang mau. Gitu. Ditunggu aja ya. Nggak tahu siapa yang menang, siapa yang kalah. Yang penting kita makan dulu. Yang paling beda dari youtubernya hari ini, The Real of Luna Maya. The Real of Syahrini and Luna Maya. Belum. But now the real Luna Maya and Syahrini is akur. Ini bakso. Bisa ngomong deh. Ini aku gedung. Ini aku gedung. Mau boleh. Ini masalahnya daerah. Iya. Hari ini. Kamu mana? Lapa-lapa. Apa? Aku sih bukan mati. Tapi Nggak udah dulu. kapan-kapan kita buat challenge makeup ya. Oke. Dia makeupin aku makeupin dia ya. Aku karena Mbak Sari ini kan, kamu kan Sari ini itu The Real of Luna Maya. Hari ini kan Luna kan biru, kita beda.
Dia orang dia orang mana? Jepang. Aku orang Indonesia. Aku dari Iran. Aku Jepang di Aborigin. Aborigin. Ngomong guys, dia itu penggantinya Miyagi. No. Tapi sobat tuh ya. Indo. Sobat deh, lemu guys. Ya ya. Aku Angelina Jolie. Woi. Angelina Jolie naik kanker loh. Naik kanker apa-apa. Payudara. Tapi dia enggak itu ya. Hari kemarin yang lebih kujunya kan? Ayo. Jennifer Lopez. Apa ya? Kira apa? Jennifer Lopez ya? Jennifer Lopez. Ada. Apa sih? Saya benar juga.今天我好漂亮。现在我好黑哦，不会了。看我的那个脸，跟咖啡色，阳光如你。因为在那边gelap啊。你坐在这里，对啊，你不要坐在那边，在那边好gelap。好gelap。Halo guys, ini. Piye? Ngene. Halo guys, ini. Piye to? Balik. Ngene. Coba. Ngomong-ngomong guys, kita lagi jomblo. Siapa ngerti yang ngasih jomblo? Mbak ya, tak payung di sini. Sak keluar sa guys. Malas yo. Makan bakso beranak, lemaknya gitu malah tambah akeh. Ini besok harus olahraga yang Habis turun 3 bulan nanti naiknya 5 kilo. besok aku harus olahraga ini benar-benar olahraganya harus ditambahin lagi olahraganya. Pengen nge-gym loh, tapi kok nggak ada temennya ya. Aku baru guys. Coba nge-gym loh. Aku baru guys. Nggak beli mana loh. Tidak ini guys, tiba dari langgar. Badannya pengaruh itu sayang enggak itu. Ngomong-ngomong kalian hari ini makan apa? Oh, kita bakalan ngadain Q&A. Tapi itu doang. Apa punya pertanyaan silahkan komen. Tanggapan kita di sini. Bareng-bareng teman, makan, bang, asik ya, jalan-jalan. Apalah dayaku, aku hanya seorang babu. Kalau penasaran sama video of kita, silahkan ajukan pertanyaan komen ya guys. The real of babu. Hari-hari biasa dandanan khusus babu. Tapi kalau kita udah keluar
jangan tanya ya, pasti kita make up kok. Tacap sedikit lah, biar kelihatan agak-agak fresh gitu ya. Tapi biasanya aku kalau cuma di pasar malam ya enggak dandan sih. Sampai cepit, rambutnya digilung kayak kolor. Kembali sama umum. Ada kok apa? Kok ambilnya oblongan ngono kayak. Kayak ora ngerti ya wingi ana sing kembaran. Wah, semen ya. Jangan ya. Ora apa-apa lah. Ini kan lagi goyangannya. Oh, sikile sampeyan. Kuntil modal. Iki soal musik nggak katro amat ya. Soal foto deh katro deh ya. Soal job katro. Wah, saya. Udah ini pas cuti malah lali orang Pak Joko. Malah orang pernah jajal aku. Jajalnya berbakso biasa kok. Jam merah. Lali. Aku nggak suka tahu sampai. Jerone DKI. Buat
Sampai gitu, terus kayak tahu, sambal, Saya mantap ya. bakso beranak, bakso beranak, Iya. Oh kayak cheese, ini kan enak. ya kayak beranak. Baksonya bakso cheese beranak. Ya, masih dicampur-campur ngono kuwi lho, sithik-sithik wae. Ya enak ya. Belum boleh, belum suka masih. Nah, aku belum ngopi sih. Kapan-kapan buat sendiri ya. Gampang kok. Enggak. Iya. Kan aku pernah gawe bakso ae soalnya. Cuma saya nggak punya blender. Jadi tak kucuk-kucuk ngene. Berarti kan nggak terlalu nganu toh. Iya. Kunde peso. Dapat dicincang-cincang lah kayak. Aku pernah gawe kuwi sedurung aku duwe vlog lho. Nah, baru kuwi bar masak-masak nih aku kepikiran rek ngopo aku nggak gawe channel YouTube ya. Jadi kan aku masak opo kan suka share ngono ya kan. Gitu. Siapa tahu kan ada yang lihat terus ada yang nyoba gitu loh. Apalagi yang ibu-ibu muda kayak baru-baru nikah gitu ya. Sing dhisik sedurung nikah aku anak mami ra iso masak. Lah nikah kan kudu iso masak. Ora masak tinggal bojomu kowe. Nyindir sing nang tanggane. Nah yo. Pengalaman, guys. The glory of my life. Ra iso masak tinggal bojo wis. Habis tinggal kuah itu Sama mango bang. mantap. Ini opo bumi. Aku mangan bumi. Lek aku mangan kocak cilik rek. Bagaimana dandanan aku hari ini? Dia yang make upin ya semuanya. Pakai kapan-kapan mau review aku ya. Ini tadi pakai apa? Pixie Make It Glow. Dan aku sumpah suka ya sama warnanya. Dan harganya tuh juga murah loh di Taiwan. Kalau udah kajian aku mau beli. Ntar kalau udah beli aku mau review. Indonesia sekarang kemarin waktu cuti nggak kepikiran mau beli make up sampai di sini. Gimana mau beli make up? Orang buat inilah, buat itulah, buat anak lah, buat inilah, buat apalah ya enggak. Emang punya anak? Anakku aja udah 15. Anakku 15. Anak kucing. Maaf, kekenyangan. Oke, aku udah selesai, dia juga udah selesai. Dan thank you for watching. Jangan lupa like, comment, subscribe. Oke, bye-bye. Tombol loncengnya dibunyiin ya, biar gak ketinggalan kalau aku buat video-video. Terima kasih sudah menonton.